كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара 33-гӀа хьадис ду вай, берийн ахькамаш, гӀиллакхаш дуьйцуш долу. عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنه قال: Ӏумар бин Абу Саламатера дуьйцу: كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ша жима вара, ша элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀуьналлехь вара. وكانت يدي تطيش في الصحفة. Элча волчохь ша волчу хенахь, ша хӀума юучу хенахь, иштта стол тӀехула лелаш хуьлура-кх шен куьг, дӀатоттуш, хьаоьцуш, генна дӀакховдуш, хьакховдуш, иштта стол тӀехула мелла а куьг кховдош хӀума юра-кх ша. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: يا غلام، سم الله, хӀай кӀант, АллахӀ цӀе яккха, бисмиллахӀ ала, وكل بيمينك, хьайн аьтту куьйгаца яа, وكل مما يليك, хьайна гергахь ерг яа. قال, цул тӀаьхьа баха Ӏумар бин Абу Саламас: فما زالت تلك طعمتي بعد. Цул тӀаьхьа дуьйниг дӀа иштта юуш ма ю ша, хӀокху хенахь схьаваллалц. Иштта и даар долчуьра дӀа ма ца даьлла шен хӀинца а боху. Иштта шен уллехь ерг, бисмиллахӀ олуш, аьтту куьйгаца юуш, шен уллехь ерг юуш. ХӀокху хьадисо тӀенисдина вай берашна гӀиллакх Ӏамо дезаш хилар, кегий долуш дуьйниг яа хӀума юуш лело дезаш долу гӀиллакх а, хӀума молуш лело дезаш долу гӀиллакх Ӏамо дезаш хилар царна. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисо тӀенисдина вай, нагахь санна шариӀатна я гӀиллакхна дуьхьал догӀуш хӀума цу бераша лелийча, царна суннат Ӏамор, нийсаниг царна Ӏамор, тӀаккха суннатан хилпало йолчух уьш гена бахар. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдина вай, бераша уьш баккхийчаьрца ваха а мегаш ду царна яа хӀума юучу хенахь, тӀаккха элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къонах, и жима къонах ваха ма хаара Ӏумар бин Аби Салама. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдина вай, бере омар деш хилар яа хӀума яа, и дӀаволлучу хенахь бисмиллахӀ аьлла, цо и алар. ХӀунда аьлча цо и бисмиллахӀ аьлла, АллахӀ цӀе а ца йоккхуш цо и йиъча, шайтӀано юуш ю цу бераца яа хӀума. Хьузайфато аьлла: كنا إذا حضرنا مع النبي طعاما, аьлла, дуьхьал долу тхо элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀума юучу хенахь, цул тӀаьхьа баха цо оцу хьадисехь, цхьа жима йоӀ хьаеара, كأنها تدفع, цхьаммо лаьллина ялош санна, сиххе ледда хьаеара иза. فذهبت لتضع يدها في الطعام, шен куьйгаца яа хӀума хьаэца дӀаяхара иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, куьг хьалецира. Цул тӀаьхьа цхьа аӀраби веара, бедуин. Цхьаммо теттина валош санна, эккхина валош санна, ведда сихха хьавеара иза. Иза яа хӀуманна тӀе кхевдашехь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьалецира, цуьнан куьг хьалецира. Цо элира: إن الشيطان يستحل الطعام ألا يذكر اسم الله عليه. Баккъала шайтӀано АллахӀ цӀе яьккхина йоцуш йолу яа хӀума шена хьанал еш ю аьлча, и хӀума шена юуш ю цо. Вай цхьаммо бисмиллахӀ ца олуш хӀума яа дуьйлало-кх, шайтӀано вайца юуш ю иза. وإنه جاء بهذه الجارية ليستحل بها. ХӀинца элчан сахьабаш уьш ваха хевшина хӀума юуш Ӏаш бу, шайн АллахӀ цӀе а яьккхина. ШайтӀане яалуш яц иза тӀера яа хӀума. ТӀаккха элчано баха, хӀара йоӀ хьаялийра цо, оцу шайтӀано лаьллина хьаялийна иза, цунна яа хӀума марзйинехь, муха а цхьана кепара. И яа хӀума яархьама. فأخذت بيدها, ша цунна и яа хӀума ца йоуьйтуш, ша куьг хьалецира цунна. فجاء بهذا الأعرابي ليستحل به فأخذت بيده. Цул тӀаьхьа хӀара аӀраби схьавалий цо, оцу шайтӀано вадийна, вай стоьла тӀера хӀума хьаэца, вай хӀума аьлча, вайца яа хӀума яа. Хьаэца яа хӀума яархьама шайтӀано хьавалий иза. ХӀунда аьлча сиха ведда хьавогӀуш волу саг хьо цхьа сиха чу ихкина ваха хиъна, хӀума хилча хьо АллахӀ цӀе яккха лара ма ца вой. Лара ца во аьлча даг ца догӀу. БисмиллахӀ ца олуш хӀума яа дӀаволу-кх саг. И сиха вина хӀара а схьавалийра цо. Цунна куьйгахула яа хӀума яа. والذي نفسي بيده, боху элчано, сан дегӀ карахь долчунца дуй ма бу ас. إن يده في يدي مع يدها. Сан са карахь долчунца дуй ма бу ас. Цунна куьг а, эцу йоӀан куьйгаца сан карахь ма ду. То есть шайтӀан куьг а ХӀокху йоӀан куьг цхьаьна схьалаьцна ма ду ша, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху хьадисехь пайданаш дуккха бу, царах, эцу пайданашах шайтӀано яа хӀума юуш хилар. Иза яа хӀума юуш ваьлча, ма-дарра кхеташ ду цунах, яа хӀума юуш ю цо. ТӀаккха и цо юуш йолу яа хӀума АллахӀа цӀе ца яьккхича, вай я АллахӀа цӀе а ца йоккхуш ваха ховш, я АллахӀа цӀе ца яьккхинчу стеган куьйгахула яа хӀума юу цо. Иштта бераша сиха деш хьа а лолла цу шайтӀано шена яа хӀума яа диъчи, вайна го-кх хийла бер доде хьадогӀу стол тӀе, тӀедетталуш дӀа хӀума хьаэца хеташ. Цундела эцу меттехь бисмиллахӀ алийта иза бере. БисмиллахӀ ала бохуш яийта иза. ШайтӀан цунах цхьа а хӀума ца кхачийта. ХӀокху хьадисехь гойту вайна беран бисмиллахӀ алар, АллахӀан цӀе яккхар Ӏамо дезаш хилар жима долуш дуьйниг дӀа. ТӀаккха иштта Ибн Ӏумарс боху, Элчано элира: «Шаьш цхьамма яа хӀума юучу хенахь аьтту куьйгаца юийла аша, шаьш цхьамма молчу хенахь аьтту куьйгаца молийла аша. Баккъала шайтӀано аьрру куьйгаца яа юу, аьрру куьйгаца мала а молу», аьлла. Ткъа цхьаболу нах хуьлу, эцу керста нахах, царах тарлуш левый хӀуманца юуш. Мода ю, кхин ду, къаьхьа де ду бохуш. ШайтӀанна тӀаьхьа догӀуш ду, тӀаьхьа богӀуш бу иштта болу нах. Иштта беран Ӏамо деза шена уллехь ерг даа. Уллехь ерг даа, до стол даьккхина, кхерста а ца кхеташ, эцу стола тӀехь дӀай-схьай а ца кхеташ, шена хьалха ерг, шена хьалха охьайилларг яа Ӏамо деза бер. Бер воккханиг а. Иза нагахь санна хьалха йиллина йолу яа хӀума цхьана кепара ялахь. Масалан, хьалха диллина жиригалнаш ду. Цхьанхьа дӀакхевдаш, вукхунахьа кхевдаш, иза жиргал ма дай, хьо мел дӀасакхийдчи. Цундела мегар дац-кх. Амма тайп-тайпана яа хӀумаш ю-кх. Масалан, цхьана хьалха жиригалнаш ду даьхкина, до дехьа салат ю, цхьа кхечанахь мантиш ю, масалан, марха долан ден дагена моьссана юмаш. ТӀаккха уьш разный хилчи, тайп-тайпана хилчи, генна дӀа, тӀаккха дӀа а кхевдина схьаэцар, шена уллехь йоцуш ерг а, генахь ялахьа дӀа а кхевдина хьаэцар хӀума дац. ТӀаккха мегаш ду. Амма цхьана кепара яа хӀума йолуша дӀасакхийдар, иза мегаш дац, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабашна нахью дина хӀума ду иза. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамочу хенахь, гӀиллакх Ӏамочу хенахь, хаза дашца Ӏамош хиллера иза. «Я гӀулам, я бунай», бохуш, хазачу къамелаца, хӀай жима кӀант, хӀай кӀант. Иза гӀазкхийн маттахь, масалан, оьрсийн маттахь ласкательная форма хуьлу иза, хьосташ лелош дешнаш ду уьш. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.